Teman-teman. Alhamdulillah. Dapat lagi tuh. Sampai pegal gentak mulut teman-teman. Tuh, betok ah teman-teman, betok ah, betok. Mayan ah, mayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu tanpa kurang suatu apapun. Amin ya robbal alamin. Kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di spot mancing liar, tepatnya ini teman-teman, Grand Babelan Asri di depan pintu gerbang Grand Babelan Asri. Nah, saya mancingnya di kali sini teman-teman. Nah, mancingnya di kali sini, alhamdulillah sudah ada hasil tadi teman-teman. Mudah-mudahan di sini kita dapat banyak. Di Jalan Babelan Pertamina lewat Pondok Permata. Ya, kita mancingnya di pinggir kali teman-teman. Ini dia kalinya, terus sampai ke sana. Tepatnya di depan perumahan Grand Babelan Asri. Jadi kalau ke sana ke arah Pasar Babelan. Tuh babon teman-teman. Babon tuh gede tuh. Handphone baterainya mau habis teman-teman, jadi saya pakai power bank, saya cas dulu ini. Jadi banyak strek-strek yang tidak terekam kamera. Tuh sebentar udah dapat banyak teman-teman tuh, betoknya tuh gede-gede, kasar-kasar betoknya di sini. Makan teman-teman. Acel, acel, acel. Iya, alhamdulillah. Kena teman-teman. Betok. Sekali lagi sahabat, ini lokasinya di kali pinggir jalan depan perumahan Grand Babelan Asri. Nah, makan ikannya nih. Yo, terus. Jalan terus. Nah. Dua-duanya dimakan, waduh. Yeah. Alhamdulillah. Kena lagi teman-teman. Gacor. Tuh. Udah banyak banget noh. Kagak diairin. Dari spot mancing muter-muter dari Bojong sono teman-teman. Nemunya mah pinggir kali sini deket atas. Aduh. Etap. Gacor teman-teman, betoknya kasar-kasar. Terus. Kelep. Kelep, lu gak ngerti kelep mah. Kelep. Etok. Tenggilim tok, tenggilim. Kalau tak tenggilim kau bawa kabur tok. Ayo, terusin. Nah. Ayo, jangan malu-malu tok. Lu malu-malu ah. Bang jangkrik kagak angkat. Lu makan-makannya biar anteng. Gua mau baik tok, lagi baik kagak gua angkat dah, bener dah. Ayo dulu tenggelam dah. Terus, aduh. Lu denger tok, gua bohong-bohongin tok. Betok denger. Enggak, kagak mah kagak gua angkat, enggak. Lu makan-makan dah. Makan biar jongjon, enggak gua enggak angkat tok, bener dah. Betok mah kita tolol-tololin. Aduh. Enggak tok, bener dah, enggak gua angkat, enggak. Ayo. Tok, makan lagi tok. Biar kenyang tok. Kagak nih mah gua udah bakal lu jangkriknya udah gua kasih. Ayo. Ini tukang burung ngasih jangkriknya gede-gede banget lagi nih. Betok makan jangkrik kelolodan ini. Iya, gede. Alhamdulillah. Wis babon. Babon super teman-teman. Widih. Gede banget. Mantap. Gede banget teman-teman. Alhamdulillah. Jatuh. Kata juga belon, Pak. Belon tanak gitu. Kalau udah belum berarti udah di dalam mulut. Atau belum gede, tak gantinya babon lagi. Terus dong, terus. Tuntulan be terus. Terus. Jalan. Ayo, kalau gagal kalam lu bolari dah terus yang jauh ke Kerawang sana bolari. Terus. Terus. Banyak nih. Terus. Set. Set. Yah, gila. Pinter-pinter banget betok. Lu siapa yang ngajarin sih, Tok? Pinter banget, Tok. Bohongin gua mulu, Tok. Ah. Gede. Wah, semua jadi makan. Merah. Yang merah dimakan, hijau dimakan. Hahaha. Enaknya kalau udah ketelen. Yang mana yang tenggelam aja dah, ayo. Kalau celentang dia, kalau celentang udah ada tuh, Bang. Berarti. Iya, alhamdulillah. Celentang udah ada dia. Kayak mujair kayak udah centang. Oh, teman-teman. Betok lagi, seterek. Sini. As. Alhamdulillah. Kena lagi teman-teman tuh. Aduh. Jas, jos ya. Ayam tuh gede. Alhamdulillah. Oh. Aduh, sampai pegal gentak mulu teman-teman. Oh, dapat lagi tuh, tuh. Tuh, Bobe tuh, dapat lagi tuh. Ini belum dimasukin, dapat lagi. Oh, dulu tong, dulu tong, dulu tong. Udah nyampe kopi, dapat Oh. lagi tuh. Dapat lagi tuh. Banyak banget ikannya tuh, teman-teman no. Ikannya no, pas plastik no. No, ikannya no.